Vabbè, No, signor, sì, una cosa, perché- perché- una cosa è il razzismo e No, una cosa è secondo che me abbiamo capito poca situazione. Eh, ma è inutile che poi alla fine dice che se ne va, perché ho saputo che no, non è non vero. si Ma se ne va perché ha le ha cose sue da fare. Cioè, E non che puoi cosa? stare qua Cioè, a perdere cosa c'è di tempo. più importante di sostenere un extracomunitario? Vabbè, ma io sto qua come associazione di volontariato. Signora, lei sta tirata in ballo pure lei, non se ne può andare, si accomodi, mi dà... Signore, ma però qua... Allora, chiedete i documenti pure a loro, scusate se li chiedete. Ma che è a loro. successo? Ma Chiedete i documenti pure alla signora. Ma che l'avete fatto adesso? Che l'avete fatto? Allora signore, signorina, Che l'avete fatto? perché io sto qua per fare un mio lavoro. Oh, allora ce ne foto, non volevo andare a chi sta E perché? Ci Perché? vuole? Allora La signora? scusate, scusate, scusate un Accomodatevi vicino alla macchina per piacere, sì. Diglielo, Enzo, Qua, qua, la qua, dal verità. collega. Ma questa Sto persona pazzando. così deve stare Un qua. attimo solo, spiegate alla collega, io vedo a che è successo. Ma come sono stato freschetto? Calma, calma. Signore, io tennis, brigati, ci dici ma là. Scusate, ma voi che state qua? Ma che state a Ma fare? fatemi Volete capire, mettere signora, la signora. Io tranquillo, no. Accomodate qua. Stai dicendo tu, ti stiamo dando i stiamo numeri qua, un facendo attimo solo. Passa la polizia, chi ti chiama? Chi volete chiamare? Eccolo qua, l'ha fatto già prima, una volta, spiegateci un po' Scusate, la ma chiamate situazione. qualcuno, guardate come si Spiegateci sta un po' la combinando, situazione. guarda. Dottore, detto, ma siete dottore. Tutto perché per quale semplice ragione? Chi le sta cacciando? Scusate, ma la signora là che vi sta dicendo, cosa state raccontando? Ma che sta dicendo la signora? Signora, accomodatevi qua Ma per che piacere. fesserie sta dicendo? Un po' in mano del tempo, ti ma la fredda. Guardate, guardate. Allora, scusate, ma volete fare qualcosa? Signora, State qua per accomodatevi perdere qua. il tempo. Qua vi sta accusando il... A chi ha per qui sì? Che ti ha fatto la signora? Se tu non parli io non posso intervenire, che ti ha fatto la signora? Portano in galera. Che ti ha fatto la Eh, signora? sì, che la portano in galera. Ando, vuoi rispondere? Papà, per piacere, chiamoci te. No, no, non la chiamare, tu dici tu. Chiami i carabinieri. Ma sta già Vabbè, ma ma loro fidati che pure state dei a carabinieri, fare? eh? Siete Io non tifosi lo dei so. carabinieri, voi, Ma che non se ci ne perdono di? Ah, signora, è Allora, tifoso per dei favore, carabinieri, eh? E venite a Enzo, casa, se non Enzo. mette in mano quello, dici una cosa. No, senza poi mettere in mano in quello, voglio dire una cosa. Brigati, voi state lasciando un bordello. Facete sempre. Si, si guida, no? Ma Marcona, si posso Esatto, Non ci facciamo sta tutto quanto in mezzo a vostra. E che ce fai? È meglio che paghi. Soprattutto, date che sotto mano, sai? Sapessi. Dicete che voi tenete, ma dopo ci vogliamo appianare a tavola. Signor, massaggiate un poco in capo, signor. Accarezzate, accarezzate. Guardate qua che peccato. Dottoressa. Voglio. Dottoressa, Signor, signor. dottoressa. Signor, passate la capo, la mano in capo, passate la mano in capo, lo fa bene. Non vi preoccupate, passate la mano in capo. Scusi, venga qua. Chi si sa peggio? Detto, ma venite un poco a casa, ma che bacito, o gianchiero, dottore, o macellaio, che bacito. Gigi, sono passeggiato ci va la capa. Io a cavolo, sennò che... Signor, voi ridete, voi non potete... Signor, ma non non si mocca, cioè, potete dire Voi non si non lo tenete mocca. qua. Sì, ma a un certo punto... A me me lo dirà. Voi Io non- resta signor. Signor, che se per un voto nel caso faccio succedere su bene. Siete, ma vogliamo la rianimazione a casa, presto, presto. Vai, ah, va presto, pigliamo la Andiamo legge. rianimare, ah.